Yua pơhiăp kơ Ih Yang, kâo čiăng mơ̆ng, hăm yua pơhiăp Yang kơ Ih, kâo mơ̆ng hiăp. Pơhiăp kơ Ih anei, kâo mơ̆ng anei, mục sư ta ñu truh anei, ñu ta ñu ƀing ta mơ̆ng, ƀing ta pơhiăp kơ Ih, ƀing ta kâo mục sư. Dơ̆ng hlâo kâo kkuh kơ Aê Diê, kkuh kơ Aê Diê. Bi ta bni kơ Aê Diê prŏng leh, kkuh anei ta tui jơnum hlŏng bi, leh tui jơnum hlŏng bi, leh ta bni kơ Aê Diê. Leh kâo bni kơ Aê Diê mơ̆n kơ tui hŏng thai sang yang anei, kơ mông kơ leh ngă leh pôk. Mâo mơ̆ng kâo mông, jing kơ lu nare bruă ta mâo klei Aê Diê hiăp. Sĭt yơh mâo klei Aê Diê hiăp, yơh knŏng luăt, ta nao ơi kâo nao, ta mâo. Rĭm hrơi ăt ta mâo, ăt ta lĕ tha sang yang pơ anei, lĕ anei pơ anei, ăt ñu thâo ta lu wăt klei Aê Diê hiăp. Leh ta pô dơ̆ng leh, mâo ta mâo klei Aê Diê hiăp ôh. Leh mông hrơi ta tơ pơmĭn kơ lăm hŏng hră, kơ dŏ. Leh dơ̆ng mâo mơ̆n klei thâo dơ̆ng rơngiao, ăt mơ̆ng arăng leh mơ̆ng Facebook leh ñu tŭ pŏk nao kơ ta mâo klei thâo, mâo klei Aê Diê hiăp. Anei kâo mĭn kơ Aê Diê, ta mâo leh, ta mâo dơ̆ng klei Aê Diê. Ta hŭt hŏng mnuih ta. Ñu ka hŏng klei ƀơ̆ng huă, ñu ƀu thâo lui ôh. Tơdah lui ƀơ̆ng huă, knŏng ta jing ƀơ̆ng huă. Ñu ta ka ñu. Anei klei Aê Diê, rup hŏng hră. Ta leh nao Aê Dawid jing, ka arăng leh nao mâo črăn sa sa. Ñu leh klei Aê Diê ta, arăng dôk hlăm lăm ñu nao klei Aê Diê. Ñu ka nao ta tip, čah nao klei đăo ai ôh. Nao tip, ñu tip čah ka kkuh hiăp Aê Diê. Anei ta tŭ mĭn ta ksiêm, asar ta ñu tip ñu ƀơ̆ng huă. Leh drei čiăng ta nao, ñu ƀơ̆ng huă ñu ƀơ̆ng leh ñu, leh pơngă ta. Ñu ƀu djŏ drei čiăng ta ñu tip. Ñu tip mâo klei Aê Diê hiăp. Ti năng dah kyâo leh ta, ñu tip, ñu tip, djŏ ta tip, ñu tip mâo lăm. Ñu tip, ñu tip mâo lăm. Ñu ta mĭn kơ Aê Diê ñu mâo lăm. Đăp leh ñu ta dơ̆ng, lu wăt ta lăm hră. Ñu ta lăm hră Têsalônika. Ñu ta lăm leh, ta lăm dơ̆ng. Jing ta pơdơr leh, jing ta tŭ čĭ Aê Diê ta. Mơ̆ng hră Têsalônika, mơ̆ng kăn tal 1, črăn 5, leh mơ̆ng črăn 1 truh 11. Hră Têsalônika. Têsalônika tal 1. Tal 1, črăn 5, mơ̆ng črăn 1 truh črăn 11. Ta mâo hră anăn, ta čiăng tui hră, ta mâo hră anăn, ta mâo mơ̆ng. Ta anôk mơ̆ng klei kơ tui. Ta mâo anôk ôh klei anăn. Klei mơ̆ng klei. Anăn si dê ka ngă ta kna. Akŏ ñu ti ka hŏng tui hŏng mă dôk hră anei yơh. Hră anei, ka hŏng Yêsu Krist. Ơ adei ayŏng, kơ mông hrơi amâodah klei anăn jing truh. Ƀu yuôm ôh yang kơ ih kơ ih. Yua kơ tĭng ih pô thâo biă mă leh hrơi Khua Yang jing rai truh. Ka hŏng mông sa djŏ mnuih rai truh amâo hlao. Tơdah arăng leh ênuk Nôa yơh, ƀu mâo ƀuh ah, tañ kăn klei răm rai, ƀuh jing ƀuh, ƀuh rai jing ƀuh ƀuh thâo mă pai. Hrup hŏng klei ruă nuă, hrup sa djŏ anak mnuih, jing yang čiăng rai kơ yơh. Samơ̆ ƀing gĭt ƀu dôk amăng klei hrăm mă ôh. Leh anăn, klei anăn dôk kơ ih ka hŏng sa djŏ mnuih klei truh. Abih bang ƀing gĭt jing mnuih dôk amăng klei ngă. Anăn yơh, hlăm ƀing gih drei ka hăng ƀing soh ôh, ka mâo brei ƀing gih dôk hrŏm leh anăn ƀing gih hrŏm. Kyua kơ ƀing mnuih hrih, ñu hrih mrâo mlam. Ƀing mnuih măt ƀai, ñu măt amăng mlam yơh. Samơ̆ ƀing ta jing mnuih ênoi. Anăn yơh brei kơ ƀing mnuih hdĭp ñu knŏng brei kơ ƀing ta mâo klei đăo leh anăn klei khăp ka hăng sa čô kahan amâo pơsơi čiăng ñu pô. Leh anăn brei kơ ƀing ta mâo klei čang hmăng kơ klei tlaih ka hăng kahan mâo ñu pơsơi yơh. Kyua kơ Aê Diê ƀu ruah mă ƀing ta čiăng kơ ñu mlih klei hil ƀai ƀing ta ôh, samơ̆ ñu ruah ƀing ta čiăng kơ ƀing ta dưi mâo klei tlaih. Klei tlaih anei mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist yơh. Ñu djai pơplih ƀing ta čiăng kơ ƀing ta wăt dôk hdĭp amăng drei jăn ƀudah djai, ăt djai leh ăt dưi hdĭp hrŏm mbĭt hăng ñu, ƀai hruê ñu či trŭn rai dơ̆ng mơ̆n. Kyua kơ anăn yơh, brei kơ ƀing gih pơkjăp tơdruă, leh anăn djru đĭ klei đăo kơ tơdruă ka hăng ƀing gih juăt ngă truh kơ hruê anei yơh. Anei kơ Aê Diê ka hăng ta mâo mơ̆ng tui hăng mơ̆ng Aê Pôl čih hlăm klei Têsalônika anei, mơ̆ng anei ka ta mâo mơ̆ng leh, ka hruê Yang Yêsu či rai anăn, ñu lač tui hăng mơ̆ng hră anei čih anăn. Ñu lač ƀuh leh kơ mơi čih kơ mơi čih. Ka klei leh thâo klei Yang Yêsu či rai tơdah, samơ̆ ñu či thâo leh, ka klei Yang Yêsu či rai, ñu hrup mơ̆ng anei ñu lač. Ka hăng mnuih lač dăp mơ̆ng mlam. Ñu hrup hăng sa čô bnei đih arăng đih pui. Leh klei truh anăn, ka hăng klei Yang Yêsu či rai, ñu yơh. Anăn ñu lač mơ̆ng anei mâo mơ̆n ñu lač, tơdah bi ƀuh klei arăng lač, mơak yơh, ƀu mâo tơdah hgĕt hăng tah. Klei anăn ñu dôk yơh. Ta wê kơ Aê Diê, kơ yua anăn mâo mơ̆n klei ñu đur. Čiăng ta dôk kjăp, leh mơ̆ng klei tơngač, dôk mơ̆ng klei, ƀu hdĭp tui hăng mnuih Satan ôh. Ñu anăn ka hăng ñu lač dơ̆ng mơ̆n, čiăng Aê Diê mâo ruah ta leh, yua Aê Diê čiăng klei ta mâo klei hil ôh. Aê Diê ruah ta čiăng klei ta klei ta. Anăn ta ñu Aê Diê, kơ yua anăn ñu đur, đur, klei ta đur, đur ta, ñu ta thâo leh, leh anăn, čiăng ta kjăp ruah ta. Kâo bi kơ Aê Diê, ka hăng ta mâo mơ̆ng leh klei anei, čiăng mơ̆n, ka hăng ta či mă bi lăn phŭn, ka hăng mâo yua ta păng dơ̆ng čiăng ka ñu đru brei čiăng ka ñu arăng leh ñu năk ñă. Tui mơ̆ng hră Pêtrôs ñu čih kơ ƀing ta ti anei, mơ̆ng tal sa, leh anăn črăn 5, črăn 8 ti anei ñu lač. Brei kơ ƀing gih thâo răng, thâo kral pô hlâo, yua kơ êa ƀing gih jing yang sat. Kar hăng hung dŭl, ur ktang ƀai dak duah hlei pô ñu jing mă kơ ih. Mơ̆ng anei jing hĭn kar hăng, jơlan anei kar hăng, čiăng djru kơ ƀing ta dơ̆ng. Pơala kơ jơlan phŭn kơ klei ta mâo kđăp leh. Anei kâo bi kơ Aê Diê kar hăng, čiăng mơ̆n kơ ta ƀing ta kơ mĭn. Kar hăng mơ̆ng anei kar tui mă jơlan phŭn anei. Ăt mă kơ mă jơlan phŭn anei kar kơ ta lu. Akŏ tui mă jơlan phŭn anei tui mă. Ơi Pêtrôs, kar hăng mă klei anei mơ̆n ñu lač čĕt ñu lač. Brei gih thâo răng thâo kral pô hlâo. Yua kơ êa ƀing gih jing yang sat. Yua kar hăng hung dŭl, ur ktang duah hlei pô ñu jing mă kơ ih. Mơ̆ng klei anei, ơi Pêtrôs ñu čiăng. Ñu čiăng kơ tŭ. Mâo klei tŭ tŭ. Mơ̆ng anei kar hăng ta mă jơlan anei mơ̆n. Ta čŭm dah, čiăng kơ ta pơmĭn. Ta lač Khua Yang čiăng kơ ƀing ta tŭ tŭ. Mơ̆ng klei anei kar hăng. Yua hgĕt ta lač mâo mơ̆n, ta lač mơ̆ng anei. Khua Yang, Yang Yêsu ñu čiăng kơ ƀing ta mâo klei tŭ tŭ anei. Mơ̆ng tui hăng mơ̆ng hră anei kar hăng hlâo ơi Pôl, ơi Pêtrôs ñu čiăng ta tŭ tŭ. Klei tŭ tŭ anei. Tui hăng klei mơ̆ng hdruôm hră anei čih klei tŭ tŭ. Tui hăng ƀing ta juăt mơ̆ng. Nô, tui hăng nô ta lĕ ƀuh ya klei tŭ tŭ. Tui ta lu anei yơh ta lu. Ƀing ta lu, tuôm tŭ. Dôk wăt hră Aê Diê lĕ tuôm tŭ. Ƀing ta đăo mă klei tuôm tŭ. Anei dôk wăt hră Aê Diê tuôm tŭ. Kâo mĭn dah ƀing gih đăo leh, gih lu leh. Tuôm tŭ anăn nghĩa là gah mnuih ta anăn ñu riêng ƀơi ta leh anăn. Ñu tuôm tŭ anei gah arăng wai lăng ñu. Arăng leh anăn, răng ñu pô. Huĭ gah tơlơi arăng leh. Răng brei tơlơi knap truh. Anăn ñu tuôm tŭ anei gah tơlơi Aê Diê yơh. Rĭm hrơi anăn. Ƀuh kƀah tah tơlơi ƀuh ñăp Aê Diê mâo tuôm tŭ tah. Gah rĭm hrơi anăn. Tuôm tŭ anei jing gah arăng leh anăn. Brei kơ ta mâo tơlơi đăo. Leh tuôm mơ̆ng Aê Diê ta. Arăng leh anăn. Yua kơ tơlơi đăo. Tơlơi anăn, tuôm mơ̆ng ta anei yơh. Brei kơ ta jing sa tơlơi yuôm. Anăn anei gah Yang Yêsu leh brei kơ tuôm tŭ. Tuôm tŭ anei čiăng kơ ta lu, anăn ta tuôm tŭ anăn leh čiăng klah tuôm mŭn kơ ta lu. Čiăng ta mâo tơlơi đăo. Anăn anei ta mni kơ Aê Diê. Mơ̆ng tơlơi tuôm tŭ anăn. Ta leh yua kơ Khua Yang Yêsu ñu kar ñu čiăng brei kơ ta thâo tơlơi tuôm tŭ. Tơlơi tuôm tŭ anei jing sa tơlơi yuôm kơ ñu yuôm biă mă gah tơlơi hdĭp ta. Anăn yơh Khua Yang Yêsu jing leh brei kơ tuôm tŭ. Yua kơ anăn quan trọng kơ tơlơi anăn, anăn yuôm gah tơlơi hdĭp gah ta. Tam tŭ anăn brei kơ ta mâo tơlơi arăng leh. Mâo tơlơi anăn wai lăng. Gah sa gah ngă anei čiăng kơ ñu mâo tơlơi hdĭp. Gah tơlơi anăn. Anăn anei Yang Yêsu ñu kar leh brei kơ ƀing gih tuôm tŭ. Anei kar hŏng rup Aê Pôl ñu mă, ñu Khua Yang Yêsu mơ̆n hă ñu leh brei kơ ƀing gih tuôm tŭ. Anei ta mni kơ Aê Diê gah jơlan phŭn anei čiăng kơ ta tuôm mĭn. Lu wăt kar hŏng ta leh tơ anăn Yang Yêsu ñu leh brei kơ ƀing gih tuôm tŭ, yua kơ yuôm biă mă tơlơi tŭ. Wăt gih hdĭp, wăt gih djai, čiăng kơ gih tuôm tơlơi đăo. Anăn anei ta mni kơ Aê Diê, anăn ta tuôm hdĭp anei, čiăng kơ rĭm hrơi biă mă. Leh čiăng tui jơlan phŭn anei, čiăng kơ ta mtă mơ̆ng Aê Diê. Yua kơ ta leh anăn rĭm hrơi anei čiăng kơ ta tŭ čĭ. Yua kơ anei anăn Khua Yang Yêsu ñu leh brei kơ tuôm tŭ. Mơ̆ng anei yua kơ ta Khua Yang Yêsu ñu leh. Arăng leh mơ̆ng tơlơi pĭt anăn ñu leh. Mơ̆ng tơlơi pĭt anăn mmuñ biă mă. Tơlơi pĭt anăn yua kơ lu wăt ta mŭt. Hră Aê Diê anăn tŭ hŏng pĭt. Pĭt anei ta leh pơmĭn kơ tơlơi pĭt ta đei. Pô pĭt anei leh. Čiăng pia čiăng ta lu pĭt anei lah. Dôk hdĭp ƀu djŏ tui tơlơi Aê Diê ôh. Dôk pĭt mơ̆ng mlam. Ƀing măt pai ñu măt mơ̆ng mlam. Dôk pĭt anei nghĩa là rĭm hrơi mnuih anăn ƀu hdĭp tui tơlơi Aê Diê ôh. Dôk hdĭp tui tơlơi đăo. Leh dôk pĭt. Anei ta mni kơ Aê Diê kơ tơlơi dôk pĭt anei ta ƀuh. Nguy hiểm kơ dôk pĭt anei. Ta lu wăt ta ƀuh sa čô mnuih dôk pĭt. Dah ta rơbat truh kơ ñu, dah ta đuaĭ mơ̆ng ñu, dah ta pơčô pơčap ta kuai. Mnuih pĭt anăn ñu ƀu mâo tinei, ƀu mâo mgơi kơ ñu. Ăt dôk tơpul pĭt anăn. Ñu ƀu thâo yan ti yan anei ôh. Leh mnuih pĭt, phŭn ñu mă. Tơdah pĭt dôk leh gŏm leh tui dah, tui dah, mnơ̆ng anei. Mă pĭt dôk jơlan dôk. Dah mnuih tơdu dôk, čơđai dôk, čơđai anăn kiăng čơđai kiăng klâo, kiăng tah ñu. Tơnap. Mnuih pĭt. Kơ ƀu thâo jơlan mtah pĭt, tơdah čơđai. Anăn yơh tơlơi pĭt, nguy hiểm dôk. Kiăng. Rei kơ than đưm, mĭt rei mă than đưm, ră mă kŭ ŭt dôk ƀai than đưm. Pĭt, nghĩa là pĭt kơ ta dôk. Ƀu brei ôh pĭt anei. Tơdah ling than anei. Wai. Ƀu brei ôh pĭt, pĭt ya truh. Mă leh pĭt anei, ya truh anei, ya ya. Mă mtưh anei, truh wai, mtưh. Ya ya dai anei, ƀu dai. Anei, tui mơ̆ng hră anei ñu lač anei. Brei kơ ƀing gih dôk răng. Tơdah kơ thâo leh Yang Yêsu rai. Mơ̆ng anei, ƀơ̆ng leh kơ mei jing tăp. Yêsu truh anăn hdĭp lăng, rup sa čô mnuih klei dŏ mơ̆ng lăng. Anăn tơnap ê. Mơ̆ng anei ta mni kơ Aê Diê kơ anei. Ta leh tơlơi pĭt anăn. Anăn ta leh yua kơ ta Khua Yang Yêsu ñu. Leh kơ tơlơi pĭt. Anăn mơ̆ng anei kơ ta mni kơ Aê Diê. Tơlơi pĭt anei yơh. Kơ anei gah kơ sa anăn. Ta leh ti anăn. Kơ gah kơ bngăt. Gah ta dôk pĭt gah bngăt. Ñu kăng huĭ lŏ. Sa lĕ yang sat, ñu lĕ ñu mơ̆ng anei tui hră Aê Diê lĕ. Ñu rai, ñu hduă, ñu ĕp. Hlei pô tơdu anăn. Anăn mơ̆ng hră Aê Diê. Tơdah lĕ kơ ƀing pơđam, knal tơ̆ng ñu dua. Nă ĕp ƀing tơdu, ƀing anôk adŭ jơnum, ƀing adŭ anôk ngă Aê Diê anăn, ƀing anăn ñu ĕp, ñu tia, ñu tơnă. Anăn ñu. Anăn Yêsu ñu lač. Ñu lač kơ anăn ti anei. Kâo lač kơ ƀing gih, kâo lač kơ abih bang mnuih, ñu lač. Dôk hrŏm. Ih lăng lĕ mơ̆ng hră anôk, mơ̆ng Markôs ñu čih ƀing ta mơ̆ng črăn anăn 13, êlan 37. Anăn Yêsu lač. Kâo lač kơ ƀing gih, lač kơ abih bang mnuih, dôk hrŏm bĕ. Yua kơ ta thâo yang sat anei kơ ñu ngă dôk kơ yang sat anei. Tui anei ta bi kơ Aê Diê. Ta lĕ mâo, ta tơña, ta lĕ yua kơ ta thâo Yang Yêsu ñu. Kiăng kơ ta mâo tơlơi tŭ tŭ. Ta bơni kơ Aê Diê, tui hăng ta mă jơlan phŭn, lĕ djru brei kơ hră ta jang hrăm anei. Yua kơ ta lĕ anăn mơ̆ng hrơi anăn tơlơi ta thâo kkuh mpŭ Aê Diê, mơ̆ng hrơi ta dôk hăng Yang Yêsu. Dah ta lĕ dah hlâo dih ta ka dôk hăng Yang Yêsu. Yang sat ñu kiăng ñu yak mtao. Ta ka mâo dôk hăng Yang Yêsu ñu kiăng. Ta ñu pai, ta ñu phŏt, ta in jin, ta ngă tơlơi yang anei tơlơi yang dih. Ñu kiăng mơ̆, ñu ngă yak mtao. Gơ̆ gŏp, gơ̆ gŏp, kơ wĭt kiăng ñu yak. Gŏp, gơ̆ gŏp. Ta hil, ta pơjơ̆, ta pơtai, ta pơmai, gơ̆ gŏp, gơ̆ gŏp. Ñu kiăng ñu. Samơ̆ ta bi kơ Aê Diê, mơ̆ng hrơi ta nao mŭt hăng Yang Yêsu. Mơ̆ng hrơi ta đăo kơ Yang Yêsu. Lu wăt kơ hdơr mă đa arăng hlâo čê tô, kơ hlâo tui hăng mai run ñu ta tô, kơ gŏm tô. Ñu lač ñu mơ̆ng anei hrơi anei kiăng đăo kơ Yang Yêsu. Ih khăm lui hĭ, kơ. Lui yơh tơlơi ñu yang, kơ yang sat. Mơ̆ng hrơi ih kiăng kơ Yang Yêsu anei, ih khăm tui Yêsu yơh. Mơ̆ng hrơi ta đăo kơ Yang Yêsu anăn, hrup hăng sa čô leh anăn. Tui leh kơ tơlơi đăo, leh lui kơ tơlơi đăo, leh anăn tui kơ tơlơi đăo. Rơkơi hđăp anăn ñu hil kiăng mă yơh. Yơh ngă kiăng kơ pă, yơh ngă kiăng kơ mă tơlơi. Kiăng dôk leh kơ ñu, anăn kơ ñu. Mă kơ ih mơ̆ng hrơi ta đăo Aê Diê. Ñu ƀuh mơak tah pran ñu. Ñu thâo kơ ñu ƀuh mâo tah pran ñu. Ñu thâo kơ ta dôk hăng Yang Yêsu. Mơ̆ng ñu ƀuh tơlơi anăn, rĭm hrơi. Ñu kiăng mă leh tam, ba leh. Dôk kiăng. Ñu rĭm hrơi ta mĭn Aê Diê, mơ̆ng hrơi ta đăo Aê Diê, ñu ƀuh ta. Ñu lăng ta jing ayăt. Ñu kiăng pơdŏng. Kiăng mă. Anăn ñu mơ̆ng hră tơlơi Aê Diê anei ñu čih. Ñu lač brei kơ ƀing gih thâo răng pô. Leh mkra pô. Yua kơ ayăt kơ anăn jing yang sat. Ñu hrup, tơlơi tang ñu hrup hăng mơ̆ng dŭl. Ñu đuĕ čar tuah, lei ñu kâo ñu. Samơ̆ yang sat čê, ñu thâo leh kơ ta, arăng lač, ta đăo leh kơ Yang Yêsu. Mơ̆ng ñu kiăng ngă kơ ta, leh kiăng mă leh ta. Mơ̆ng rĭm hrơi ñu ƀuh tui tơlơi anăn, hăng dră čĕ ñu kiăng mă. Tui anei ta mĭn kơ Aê Diê. Ñu hluh dră ñu mă, yua kơ ñu ta leh dră. Ta hăng ai yang sat anăn, dah ta leh ta pơhmô, ta ƀuh mâo tơlơi tui ñu. Ta leh tơlơi tui ñu Aê Diê, ta leh ñu tương đương ta leh Aê Diê jing pô phŭn, ñu jing kiăng kiăng. Anăn ñu tơlơi ktang ñu ktang kơ mă ñu. Samơ̆ ta ƀuh tơlơi ktang anei. Ta hrup hŏ tơlơi. Ta ƀuh mâo tơlơi, kdư̆ ƀuh mâo tơlơi, arăng lač yua tơngan thun lŏ, yua ta mâo Yang Yêsu. Yang ta. Anăn ñu ta mĭn kơ Aê Diê, mơ̆ng tơlơi ñu plư plač, mơ̆ng tơlơi ñu, arăng lač mnêč ñu, kiăng arăng lač mă kơ leh ta, kiăng ba leh kơ ñu. Ñu ƀuh, ñu krăn, hlâo dih ta ruai kơ leh. Mơ̆ng tơlơi arăng lač. Kiăng tơlơi anăn tơlơi ñu lač anăn, tui mơ̆ng hră Yôhan ñu lač anăn. Kiăng tui ta ƀuh leh anăn tui hăng anôk pran jua ta kiăng. Anăn yơh ta leh anăn kiăng kơ ta mŭt anei. Tơlơi anăn yang sat anei ñu kiăng kơ anôk, kiăng kơ anôk mă ta leh kơ ñu. Ƀu djŏ ñu mă hrup hăng tui anăn eo, ñu ƀuh mă hlâo. Nao phă êa hlâo ñu yua ala, drei jăn ala jăn tơ năp lơ êa. Leh êa biă mă anăn, tŏng krah măng đang anei hgĕt anôk, tơlơi anôk Ơi Adai anôk brei kơ ih dôk anei. Ñu lĕ mơak mă Ơi Adai brei kơ ih dăng kyâo ƀơ̆ng kơ yơh. Leh măng sa phŭn ƀĕ tŏng krah anei yơh ñu ƀu brei ƀơ̆ng. Ñu lĕ yua hgĕt ñu ƀu brei ƀơ̆ng, ñu ña mơ̆n. Ñu lĕ Ơi Adai čai ƀơ̆ng anei nă. Dah mơi ƀơ̆ng anei, ñu djai yơh. Anei ñu lĕ, ti ƀu thâo kơ, ñu lĕ anei, tơdah kơ ƀơ̆ng kyâo anei, Ơi Adai hŏng ih ñu tuôm lŏ. Mơ̆ng ƀuh tơlơi arăng lĕ hơ̆ng mơak anăn yơh. Rĭm hrơi nao pơ kăng gah dih ƀơ̆ng pô yuôm, nao pơ dih ƀơ̆ng pô yuôm, samơ̆ lăng lĕ pô tŏng krah anei ƀă yuôm lŏ. Anôk ñu yang sat ñu thâo kơ tơlơi kiăng, mơ̆ng tơlơi hrup hlâo, êa ti ñu yua tơlơi anăn mơ̆n ñu plư. Leh anăn tơlơi kah anăn. Leh anăn ñu plư anăn. Lu hdră ñu plư, đa ñu plư, rup tơlơi yua mnuih. Ñu plư, yua mnuih thực tế. Mnuih săng năng. Ñu yua mnuih lu wăt tăm tŏ. Kơ ta kơ Ơi Adai anei. Arăng ñu čih mă, kiăng kơ ta mâo tơlơi hnŭk hnua, kiăng ta mâo tơlơi hmei, kiăng ta mâo tơlơi mơak, kiăng ta mâo klei kơ tơlơi ƀuh blah wang, mâo tơlơi čih sao. Lăng yơh brei mă yơh arăng čih, tơ anăn arăng čih. Mâo lah. Mnuih ta kơ mâo Ơi Adai, mâo kơ mnuih ta biă mâo kra. Anăn lĕ, mă phải. Mâo kra. Ta lăng yơh brei mă, ta lăng đi chơi chạp, ta lăng kra, lăng đi. Kra soh, mnuih ta. Amai ta kra soh lu. Ƀu mâo Ơi Adai. Mâo tơlơi anăn tơdah kiă tơlơi anăn. Tiết mă lĕ anăn anei. Leh kiă tơlơi pô leh lŏ. Ta leh anăn. Ta ƀuh kiă. Yua mnuih. Anăn anei arăng gơ̆ anei ƀuh kơ ta ƀu thâo pô. Mơi ƀu đăo mơi. Ƀing gơ̆ ƀu thâo yua ta. Ta lăng ta yua mnuih. Hlâo dih, Yang Yêsu či nao pơ anôk Yêrusalem, Pêtrôs hriê ñu lĕ. Ñu khă Yêsu. Ñu lĕ ŏng đuĕ bĕ mơ̆ng kâo, Satan, mơ̆ng ñu lĕ. Ñu yua mnuih, yua Pêtrôs, đuĕ mơ̆ng Yang Yêsu. Anăn ta mni kơ Ơi Adai kiăng kơ ta mĭn, kiăng ta sĕ. Leh anăn Ơi Adai ñu yua kơ ñu. Leh Ơi Adai yua kơ ñu kiăng mă kơ lĕ ta mơ̆ng tơnap ôh ñu lĕ. Leh mơ̆ng pran jua ta ñu lĕ anăn. Kiă tơ ta ƀuh, leh kiă tơ kơ anôk arăng lĕ anôk tơlơi anôk. Arăng lĕ tui tơlơi tui ta thâo mâo mkă pran jua. Anăn ñu ƀuh tơlơi anăn tơdah mâo tơlơi yŭk hăng găl soh ñu tấn công. Tơlơi anei hiam mă pran jua ta soh. Yua kơ sang ta anei hiam hrơi anei ñu đòi hỏi. Arăng lĕ năm ƀơ̆ng, đòi hỏi arăng lĕ anăn sŏk ao čŭt. Ñu đòi hỏi čŭt kiăng kơ mâo công an, mâo sang anôk. Anăn kơ lĕ sang ta. Arăng čŭt sŏk ao hiam ta kiăng mơ̆n. Arăng lĕ mâo tiền hiam ta kiăng mơ̆n. Leh sang jơ̆ ta kiăng mơ̆n. Sang ta anei ñu ƀuh, ñu mâo, ñu mâo. Ñu thâo mă krah pran jua ta ti, yua kơ ñu liêng, adơi, arăng lĕ, kơ tơlơi tui kơ Ơi Adai. Ñu mâo, ñu thâo pih, mơ̆ng tơlơi, kiă tơlơi pơmĭn, ñu krah. Mơ̆ng ñu djŏ hơnao tơ kâo mâo, lăng kơ pran ta hŏ. Lu wăt, ta ƀuh lu ôh. Ñu ih năm mâo yang pơkŏn ôh ƀơi anăp kâo. Ta lĕ mơ̆ng pin kâo nao ngă yang ƀơi anăp kâo. Samơ̆ tơdah ta hŏ čuai kơ bruă anăn lu hloh kơ Ơi Adai, leh anăn ta jing ƀuh kơ ñu. Ta nao mă bruă pơčơ̆ anei, kơ dih tăm kơ triăng kơ pô yua anei ta anei, ta ƀuh hŏ triăng kơ pô mă bruă angĭn hruê juh. Leh arăng pơdơi hruê juh ta ƀuh pơdơi, ăt tŭ mă bruă mơ̆n. Yua kơ anei Yang Yêsu ñu lač. Ƀai bruă ta ngă lu hloh, khăp lu hloh. Jing ta lĕ, lĕ yang mơ̆ng ta kơ jing ta. Anăn ta lĕ kâo mâo ngă yang lah, ta ƀu thâo dah ta ngă yang. Jing ta hĕ kơ pô khua anăn tui hĕ. Jing ta mâo yang pơkŏn. Anăn ñu mâo lu mta ta ñu Yang Yêsu, anăn kơ yang sat anăn ñu thâo. Mơ̆ng krah pran jua ta ñu kâo, tơlơi ta kiăng ñu thâo. Lu wăt ta kiăng kơ tơlơi anei tơlơi dih. Anăn mơ̆ng krah pran jua ta, tui hŏng ai pô ñu liệt kê, ñu kiăng kơ ta. Ñu lĕ bruă gah asar anei, brei kơ ƀing ta, ñu mâo ti anei. Mơ̆ng bruă gah asar anei, ñu tơlơi kkuh kơ yang anei, bruă gah asar anei, ñu ngă tơlơi rŭ trah anei, bruă gah asar anei, ñu ƀăt trep anei, bruă gah asar anei tơlơi klep yô anei, bruă gah asar anei tơlơi pơjơ̆ asar anei, bruă gah asar anei, ñu klah phung. Leh bruă gah asar anei măt pai. Abih khul tơlơi anăn thầy Pôl ñu liệt kê, kơ tui mŭt pơčah tao ai. Ñu thâo kơ mơ̆ng tăng krah pran jua ta măt khul tơlơi anăn. Ñu kăm ñu. Păng dơ̆ng ta ƀuh dê ayŏng ta, arăng lĕ anăn. Ƀai anăn tơlơi mĭn ta anăn, ñu mâo tơlơi arăng lĕ anăn. Ƀai anăn tơlơi ta hluh, ta thâo, ta mâo. Ta ƀuh dê ayŏng ta, ñu ƀu mâo, ƀu thâo hluh hŏng ta. Tơdah ta mơ̆ng anăn ta lĕ mơ̆ng tơlơi arăng lĕ ang gao, mơ̆ng ñu mă ñu njŏk. Ñu mŭt anăn kơ ñu. Tơdah ta thâo dôk ta mŭt ôh. Ƀing gih ñu ƀu thâo lei. Gih či mŭt tăm mơi anăn kŏn gih dih. Ta bơni kơ Aê Diê yơh, ta bơni. Ta mă, tơlơi kiăng ta ƀuh mâo pô, ta ƀuh mâo dăch, ta ƀuh lu. Anăn ñu lĕ mơ̆ng sự, arăng lĕ anăn, tơlơi uy tín mơ̆ng pran jua ta. Nguy hiểm ta mă. Đa lu wăt ta lĕ. Ta thâo. Samơ̆ ta huĭ kơ tơlơi ang anăn truh anăn. Ta wai lăng. Dah ta ƀuh tŭ ƀu thâo ƀuh dê. Ih biă mă kơ mâo kâo, kâo ƀu mâo ih ôh, ih prăk lŏ. Samơ̆ yua kơ ih ƀu hrăm. Dah ih hrăm kâo ƀu mâo ih. Ih kơ tinei. Kơ anăn. Ih ƀu djŏ ôh, ih dôk djŏ nŏt ôh. Mơ̆ ôh. Ti anăn ta thâo ti anăn. Yang jhat ñu thâo kơ ta kiêu ngạo. Mâo lĕ mŭt mơ̆ng krah pran jua ta anei mâo tơlơi ang gao. Thâo tơlơi ta si djai leh ti pul ñu, ñu kăm ñu. Ñu kăm. Snei ta mĭn, Aê Diê yua tơlơi anăn anei Khua Yang Yêsu anei, dôk tŭ wĕ, dôk yang wĕ. Dôk tŭ anei nghĩa là brei kơ dôk jăk jăk ñu Aê Diê. Brei kơ ƀuh tơlơi Aê Diê ngă. Mơ̆ng tơlơi anăn mơ̆n. Kơ jăk yang dôk ta yang sat ñu Aê Diê. Nao. Anei ta mĭn Aê Diê kơ tơlơi anei anăn kơ Yang Yêsu Krist. Lăng dăch mơ̆ng hră anăn Mathiơ čih ta 26, 41 leh truh leh dah. Ta huĭ kơ tơlơi anei. Dơ̆ng. Mathiơ 26:41. Hiưm Yang Yêsu. Brei kơ ƀing gih dôk prŏng iêu leh. Huĭ kơ pran jua gih lĕ mơ̆ng plư. Pran gih kiăng kơ mă, samơ̆ drei jai gih ƀu năng ngă ôh. Tŭ. Anăn ñu thâo kơ ta dê tŭ anăn. Hăng tơlơi kơ năng Aê Diê tŭ čih. Anăn ta bơni kơ Aê Diê yua tơlơi anăn anei Khua Yang Yêsu ñu dôk prŏng dôk tŭ. Yua kơ lăn luôn luôn kơ ta kiăng nao plei hiam, ră anei kơ pơtô plei hiam. Mă tui anăn ñu, luôn luôn ñu tấn công ñu kiăng kơ mă tơlơi, kiăng kơ ƀer tơlơi ñu. Lu wăt ñu mă tơlơi ta ƀuh tơlơi thế giới. Ră anei ñu brei chiến tranh tơlơi ƀuh blah. Tŭ djai ñu mă tŏ, mă tŏ, mă tŏ anăn. Kiăng ñu soi anăn ƀuh blah, ƀuh blah. Tŭ kơ sua kông ngăn kơ ñu. Ƀai mơ̆ng anăn kơ ñu pŭ kơ ñu, kiăng ƀing ñu. Anei ta bơni kơ Aê Diê. Kơ ta dôk hdĭp dôk mâo tơlơi ta. Tŭ hrơi tấn công ñu kiăng blah. Anei Yang Yêsu Krist dôk tŭ. Anăn ta dôk tŭ kơ ta mơ̆ng, tui hŏng mơ̆ng hră Têsalônika anei, tui hŏng Pôl čih, ta tơlơi Têsalônika anei. Ñu lač ƀu klei kơ čih, lač ƀing gih ôh, ñu lač ƀing gih thâo leh kơ Yang Yêsu čih leh. Ñu lač anăn, anăn hrup sa čô mnuih klei dôk mơ̆ng lăn. Ñu rai ti lu, ƀu klei čih ƀing gih ôh. Tơdah gih mŭt klei, mŭt mơ̆ng lăn čar lăn tnah anei, tơdah mơak yơh, rnuk rnua yơh, mâo tơlơi gĭt ta. Ƀing gih răng, tơlơi anăn Yêsu čih. Ñu hrup sa čô mnuih đăp anei, arăng lač anăn đĭ pui ñu čăp. Anăn ta bơni kơ Aê Diê. Tơlơi anăn kơ Yang Yêsu, kơ hăng ñu lu wăt ñu ptô phung ƀing kna. Kơ ñu kơ. Yua kơ ptô anei yua kơ kiăng kơ djă kjăp tơlơi Aê Diê. Kiăng. Leh pre lui, pre lui, yua kơ ta dôk hdĭp anei. Yua kơ mơ̆ng hrơi Yang Yêsu čih leh. Mâo ôh leh thâo. Thâo, thâo, thâo. Thâo. Samơ̆ ta thâo gru ñu dih. Gru Yêsu báo hiệu, hlâo kơ ñu rai. Anăn anei ƀing kna ñu lač, ơ Yêsu, ih ruai kơ mơ̆ng mơ̆ng thâo, yơh Yêsu lač. Anăn anei Yêsu ñu lač, hlâo kơ čih leh anei, mâo ƀai lăn tnah anei, lăn pư̆ pư̆ tui. Ƀai lăn tnah anei ñu mâo yăl sĭ sua. Hăng gru adei dih lu ngă tơlơi pư̆ priăng. Leh anăn arăng lač anăn sa čô hlâo ta mŭt ñu čăt đŭng kơ lăn tnah. Ta huĭ, ñu lač anăn pư̆ priăng. Ñu lač ƀai lăn tnah anăn mnuih ta mâo tơlơi arăng lač anăn. Mâo tơlơi kiến thức. Dah ta lač jăk mơ̆ng gah, anăn gah anăn. Gah anăn tơlơi hdĭp gah anăn ta lač anăn mnuih ta mâo tơlơi myang. Yang Yêsu čih ti anei anăn mnuih ta mâo tơlơi myang. Anăn mnuih ta mâo tơlơi myang kơ ƀuh. Ƀuh. Mâo pha dôk. Mnuih ta mâo tơlơi bhiăn kơ. Kiến thức ară anei hiện đại. Anăn mnuih ta, rup hŏng bhiăn. Robot, ngă lu. Đa lĕ ngă lu. Ngă máy bay không người lái. Anăn ñu ta ƀuh ară anei, anăn mnuih ta anei ñu drei. Arăng lĕ anăn čĕ kiă tơ gru Ơi Adai yơh, anăn mnuih ta rơgơi. Arăng rơgơi kơ anei ta ƀuh mnuih ta rơgơi ară anei. Ñu ƀu tơnap tŏ ta. Ti tŭ lăng. Hlâo ti ƀu tŭ lăng sŭ. Ti vi thương anei tŭ anei. Ta tŭ pă ti anei. Alah anăn tŏ kơ anăn, anăn tŏ mă kơ, tŏ jai anăn. Tŏ mơ̆ng ti anăn tŏ. Anăn lĕ. Leh anăn ƀuh ñu mhiam tơ tuet, anăn čiăng ñu tuôm, ta tuôm mơ̆ng ti, ñu tuôm, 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 tuôm. Hiam hơn kơ anăn kơ leh. Leh dơ̆ng anăn, tŭt anei gơ̆, ta leh wai gơ̆ anăn, ta čơpĭt, ta mông tơ ƀai, tơ ča čô. Anăn kơ leh. Anăn ta ƀuh, ƀuh leh. Leh dơ̆ng anăn, ñu trŭk trăk mơ̆ng mă mŏk anăn. Leh jao mŏt mơ̆ng anăn tơ čĭ. Ƀuh leh anăn rua, ƀuh leh, ƀuh leh ta leh. Leh čĭn, čĭn, čĭn. Ƀuh kơ anăn ƀu tơ ƀuh leh čĭn, čĭn, čĭn. Kơ anăn ƀu tơ ƀuh leh čĭn, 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 čĭn. Brut, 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 ya. Myang, eh. Ya. Anei myang jĕ, anei hŏng ta có tin tưởng thâo, mông. Mông điện tử leh ñu. Ƀơ̆ng leh kơ ta, leh tŏ, tŏ anei. Ƀơ̆ng điện tử. Ƀơ̆ng dih ñu ră. Ñu ĕp leh kơ. Čuai leh, wơr leh ya. Myang, eh, ta ƀuh tơlơi myang anei ta thâo kơ mnuih hiện tại anei ñu mâo tơlơi rơgơi. Leh dơ̆ng anăn tơlơi rơgơi anăn mnuih ta dơ̆ng. Ăt lô pô hăng adei dih. Ñu mŭt kra mơ̆ng dŏ ñu pô đuh kŭm tañ či nao pơ yang lan, či nao pơ tŭ klam tŭ guah, ñu nao pơ asâo čô asâo kret nao pin, ñu nao đuh tŭ. Trŭk trăk hăng adei dih, tơbiă mă ñu mâo. Ti anei dŏ nao kra ta mŭt tơbiă. Samơ̆ ñu mŭt dŏ ñu điều chỉnh kơ ñu kra. Ñu kra pơ dih adei ñu kra. Ñu kra kiŏk ôh. Anei ta bơni kơ Ơi Adai. Ară thậm chí hlâo arăng ruai ƀuôn, ară anei pŏk điện thoại, anei kơ ƀuh hlâo. Arăng pŏk điện thoại hlâo ai. Alo, alo, mâo čang hiam. Anei dŏ alo, čĕ klao tŏ ta dŏ anei. Anei kơ brei pŏk điện thoại mă. Kâo kơ tŏ dŏ, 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 kơ tŏ. Knăm dŏ, tŏ anăn dŏ. Ala camera. Ala ta ƀuh ya ƀuh. Anei čĕ ta dŏ. Dei, tui mă hluan, hluan anei juăt pŏk mơ̆ng anei dei. Rnut adei dih. Dah lĕ anăn kilômet ataih, ƀiă ataih. Dih păn truh kơ 3 hruê 3 mlam, mă truh kơ dih. Samơ̆ ta kuai. Ƀă ñu tui ta, ñu rơbet măng đang ta, măng đang ñu ta ƀuh soh. Pă ñu rơbet anăn, ñu djă bi điện thoại, ƀu tơnap. Anei hruê đŭt anăn, Yang Yêsu ñu tơ anăn mnuih ta mâo tơlơi myang. Ƀai mông anăn Yang Yêsu truh. Samơ̆ Yang Yêsu či truh ta thâo. Ñu lač rup mơ̆ng sa čô đah kơmơi ñu arăng lač anăn, ñu či mơi či truh anăn. Ta thâo hruê mông, samơ̆ mơ̆ng mnĭt mông phŭt ta thâo. Anăn Yêsu či truh, anăn Yêsu lač, kâo kăn thâo lei, knŏng kơ Ama dih. Samơ̆ tơ arăng ptô kơ ta anăn, ƀing yua, ƀing ti ya, anăn ta mâo kơ Yêsu truh leh. Hruê anei, hruê anei, hruê anei. Ta liăk mơ̆ng anăn anei. Anăn leh, ƀing ta yap đŏ. Ta bơni kơ Ơi Adai. Yua kơ ti anăn anei Khua Yang Yêsu ñu leh brei čiăng kơ ta tuôm dưm. Tuôm dưm mơ̆ng anei ta bơni kơ Ơi Adai. Yua hgĕt čiăng kơ tuôm dưm anăn. Tuôm dưm mơ̆ng anei kơ ta bơni kơ Ơi Adai. Yêsu ñu či rai dơ̆ng. Anăn Yêsu rai. Ñu lač leh mơ̆ng hră Yôhan mơ̆ng črăn 14, mơ̆ng črăn 1 truh črăn 3. Ñu lač pran jua anăn ƀuh tơña rŭng răng ôh, đăo bĕ kơ Ơi Adai, đăo kơ mơ̆n. Leh kâo nao kâo kra bi sa boh sang. Jŏng kâo kra jŏng leh kâo rai dơ̆ng. Rai mă ƀing jing, nao hrŏm mbĭt hŏng kâo. Kâo pă kâo nao pă kâo tuôm bi kâo. Anăn leh Yêsu. Thâo leh Yêsu či rai dơ̆ng. Mục đích ñu rai, ñu rai mă ƀing hlơi. Ñu rai leh ƀing ta, samơ̆ tui ta hrăm, ta mă ƀing tuôm dưm. Anei ta, anei kơ mă lu kơ tơlơi tuôm dưm. Ñu rai mă, ñu mă ƀing tuôm dưm, ƀing đăo, ƀing mâo tơlơi đăo, ƀing dôk mơ̆ng tơlơi đăo nao, ƀing tuôm ñu. Mơ̆ng mông ñu rai mă anei. Yêsu ƀu rai trực tiếp ñu pô, ñu dôk mă anei, arăng nao hăng thŭn. Ta lĕ anei không trông ta ƀu thâo Yuăn lĕ, ta thŭn ta lĕ. Ƀai anei ñu dôk anăn, ñu yua ling jang hiam. Tui mơ̆ng hră anôk Têsalônik mơ̆ng črăn anôk 14, hră anei. Ñu lĕ ka mâo, yua lĭng jang hiam anăn. Yua tơdah ur ktă, ktă mơ̆ng lăn tnah. Ka ruai mông mơ̆ng ka yua ƀing lĕ dôk sư̆. Ka ruai mông anei anăn, ƀing pĭt anei mơ̆ng mâo juă kông ruai. Ƀing pĭt mơ̆ng mă arăng alo juă anăn, kơ anei alo mơ̆ng. Pĭt. Pĭt kơ mơ̆ng dai, pĭt mơ̆ng dai dê knŏng ƀing tưh. Čah yen neng kơ dai mơ̆ng. Ala alo, neng kơ ta dôk tưh, kơ ƀing dai. Ta iâu hŏk, ta iâu mĭn dai, ta tui kơ ta mă alo mă kơ dai yơh. Mơ̆ng hiam tui čan dai. Mơ̆ng ta pĭt dơ̆ng, hmư̆ ta, hei, hơget ih, thâo ih. Ƀuh, plei tam hiam tui čan, kơ ƀai ti kơ hmư̆. Anei tam ti kơ Aê Diê, Yang Yêsu hriê hlâo ti dih, ba brei kơ klei lĭng jang hiam, leh anăn pô ta leh. Lŏ dih yua tơdah ur, lŏ ñi, leh anăn rŏ tưh, ti anei rŏ tưh. Anei tam ti kơ Aê Diê. Anăn ta leh yua kơ leh ta ƀuh mơ̆ng anei, mơ̆ng anei ñu leh pô tưh, pô pĭt hmư̆ ta. Pô tưh. Anei ta dôk pĭt anăn, ta mâo. Ta pĭt, hơget ta dôk pĭt. Ta mâo. Ta dôk mâo tlei soh, ta mâo ta. Leh ta dôk tlei soh, ta mâo ta. Dôk ngă pai ti arăng anei, dôk êji ti arăng anei, dôk ngă pai yang tăm anei, pô ken pô yang. Ta mâo ta. Dôk pĭt. Anei lah, dôk pĭt. Anei tam anei kơ Aê Diê yua klei anăn anei Khua Yang Yêsu. Brei kơ ƀing ih mtưh. Mtưh. Yua kơ mâo hrơi kơ jơlek. Dua dŏ tam anei kơ Aê Diê. Leh kơ klei hdĭp ƀing ta. Ƀing ta thâo. Hrơi anei čiki, hrơi anei hĕ, hrơi kia hĕ, hrơi kia hĕ, ta thâo. Mơak thâo kia, sat thâo kia, ƀơ̆ng thâo kia, ta thâo. Anei klei hdĭp ta. Ăt Yêsu leh tui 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 tui. Ƀai mluk kơ ta. Tui tui ñu lah, yua kơ hră Aê Diê čih leh. Mnuih ta khŏm djai. Leh anăn khŏm nao kơ ta. Ñu khŏm djai nao kơ ta. Yua kơ Khua Yang Yêsu ñu čiăng kơ ta tui tui. Mơ̆ng mông huĭ kơ ta qua đời kơ ta ngă kơ ta. Mâo leh leh ta ƀuh leh anăn. Mâo leh leh ƀai mông kơ hăng leh anăn. Ruai klei hrup hŏng pô čăm drŏng. Klă ñu dôk ƀơi lăn tnah anei, ñu ăt mă. Ñu či nao ñu klă ñu ƀơ̆ng huă in jin ngui anei, klei in, klei ngă yang jin. Samơ̆ leh sa hrơi anei. Knap knap tăng kčŭng čuai ka dơ̆ng, nao kâo sơ yơh mông, ta lĕ asâo yơh dơ̆ng. Nao liah kčŭng kơ dơ̆ng. Ngă kơ djai. Kơ djai hĕ leh anăn. Ăt ptao pô, ptao anăn djai mơh. Tơ djai anei. Pô leh sa hrơi ñu dôk, Abraham ñu dôk gah ngŏ, ñu dôk gah tnŭng dih. Ƀai mông anăn kơ ñu lač: Ơ Abraham, ih brei Lazarơ anei ñu, ih ƀai čơđeng ñu leh čăk kơ ƀơ̆ng kâo yua kâo ƀiă anei. Dua dŏ ñu lač ih brei kâo lĕ anei, kâo ñu lĕ dua dŏ yŏng mei dŭm pă pă dŏ. Yua kơ ñu aka kơ đăo. Kâo anăn, klŏng yơh. Ră anei anăn kâo čiăng lĕ anei thâo. Yơh kah ang anei, mâo leh mơ̆ng dih. Mâo ih. Mâo ih. Anăn yơh ƀai mông anăn cơ hội djai leh ƀu thâo. Arăng leh ƀu thâo. Hma lŏ tah. Ƀu djai dôk si anăn yơh, tơdah hiam hiam nao, tơdah sat sat nao. Mâo djai anăn thâo. Thâo leh. Ôi, pah kơ kâo. Kâo ngă anei kâo hma lŏ thâo tah. Mâo leh djai anăn. Tơdah leh sat sat nao. Tơdah leh hiam hiam nao. Anăn yơh ta huĭ. Hlăk kơ ta dôk hdĭp ta kông pôk Aê Diê anei. Ngă mă yơh ƀơ sa ta kmăng. Kâo ñu khăt djai. Kmăng kơ thai tô anei nao anei sĭt lŏ anei Aê Diê. Anăn yơh hră Yêsu ñu brei dŭm tưh, ñu dŭm tưh. Brei kơ dôk djă ră klei Aê Diê ñă brei kơ ră hŏng gai. Dah mâo klei soh klei sat, thâo tha thứ, thâo pap brei. Tăm ñă kơ ôh, kơ jao, kơ jao. Prai kơ djai. Ƀai mông anei leh. Ơ, Aê Diê pap kơ kâo, kâo soh leh. Ƀai mông anăn ƀu mâo tŭ. Hết cơ hội rồi. Vì leh, ƀu mâo. Anăn mĭn ta mĭn kơ Aê Diê, yua kơ klei djai anăn yơh, anăn yơh kơ Khua Yang Yêsu. Huĭ čiăng ta tŭ. Yua kơ klei hiam anăn yơh kơ Khua Yang Yêsu. Dành cho ai? Thiên đàng. Pioh lui kơ ƀing hlei mâo mơ̆ng klei đăo. Pioh hưi kơ ƀing hlei dôk tưh klei hiam. Anăn yua klei anăn yơh mơ̆ng Aê Diê lĕ, brei kơ ƀing gih dôk rŏng hŏng, brei kơ ƀing gih dôk tưh. Leh rĭm hrei brei klei đăo drei djŏ hnŏng. Rĭm hrei thâo kkuh mpŭ. Tui hŏng Yakơ ñu čih mơ̆ng anei, ñu lač klei hdĭp ƀing ta rŭng kơ wă. Mơ̆ng črăn 4, črăn 13 truh 15 čih. Klei hdĭp ƀing gih, arăng lĕ anôk ƀu mâo tŭ sui ôh, ñu lĕ hrup hŏng ayŭ kô̆, hrup hŏng ayŭ êa, mơ̆ng ƀiă mông. Rơngah. Klei hdĭp ta rĭm hrei yua klei, tui mơ̆ng hră nao Rôm ñu čih kơ ta, leh mơ̆ng črăn 14, črăn 7, črăn 8. Ñu lĕ dua klei anei ñu lĕ. Klei djai, klei hdĭp, dôk ƀai hlă kngan. Samơ̆ ta. Yơh ta. Mâo klei, kâo lĕ. Anăn yơh ta mĭn Aê Diê, yua kơ klei anăn yơh. Tơ Khua Yang Yêsu ñu truh, ñu truh brei kơ ta dôk tưh. Yua kơ mơ̆ng mông ta dôk hdĭp anei. Arăng lĕ lŭk, arăng lĕ rŏk. Ñu čăt yan anei, ƀiă truh yan thăng rŏ yơh. Ñu truh, arăng čuh yơh. Yua kơ klei anăn, anăn tơ Khua Yang ñu brei kơ ƀing gih dôk điăng, dôk rŏk. Yua kơ mông hrei Yang Yêsu rai kơ ƀă kâo. Yua kơ klei hdĭp ta čiăng ngă. Anăn brei kơ rĭm hrei ta sẵn sàng, sẵn sàng yua kơ ta pô. Anăn tơdah ta thâo klei čŭk sat, klei ta tăn truh kơ ta, brei ta điăng, tañ siu, tañ pơkra, tañ tơdah ta truh ta, tañ ta. Yua kơ tĭng nuê ta nao mâo leh klei tơ. Ƀuh klei ƀuh siu. Leh ƀuh kơ ktang mơ̆n, pioh leh đăp mơ̆ng pran jua. Mơ̆ng ñu leh leh čăt tiap kơ thâo sat. Nao truh kơ klei atâo djai ƀuh lă. Nguy hiểm. Anăn yơh kiăng kơ ta tañ jua, ta rai kkuh mpŭ Aê Diê, anăn lŏ ta rai sang Aê Diê. Tơdah ta pioh ta pô Aê Diê, hăng klei hĭn Aê Diê čiăng mŭt ta. Ta mơak ta rai ngă mă ƀing, ngă arăng lĕ anăn ngă ya, prŏng mă anăn ya. Ngă ƀiădah ñu mâo hĭn mă bi čŭk mă pran jua ta. Rai pơ kkuh mpŭ, rai pơ pioh. Aê Diê ƀu kiăng ôh ƀing lĕ pioh pran jua klei hĭn. Aê Diê ƀu kiăng ôh lĕ pioh klei ñu dôk hĭn, Aê Diê ƀu kiăng. Kiăng kơ mâo ơn, mâo phước, Aê Diê, Aê Diê phước. Anăn ta mni kơ Aê Diê, ta mni kiăng kơ Aê Diê dôk hĭn ta. Anăn mơ̆ng kơ. Anăn kâo mni kơ Aê Diê, anăn kiăng kơ ta lu, leh dua dơ̆ng, kiăng mơ̆n kơ ta arăng lĕ nao thâo, lu wăt, kâo tơña kiăng kơ ƀing ta dŏ. Ta lĕ hiam dôk pĭt, hiam nao dôk mdưh. Kơ ta lĕ ta nao yơh, đa ta ka thâo, mdưh yơh. Arăng lĕ nao pĭt yơh, pĭt, ta mdưh ta thâo. Anei nao ta thâo krăn kơ hiam sa čô mnuih dôk mdưh. Hiam mnuih ñu dôk mdưh. Tơ mơ̆ng hră Aê Diê lĕ mnuih dôk mdưh. Ta lĕ anăn. Mnuih mâo klei đăo, mơ̆ng kơ ta lu. Mnuih dôk mdưh lĕ mnuih mâo klei đăo. Ñu rĭm hrei, ñu ƀu thâo tah. Ñu pơmĭn kơ Aê Diê, drei iêu lač. Ñu pơmĭn kơ Aê Diê, ñu pơmĭn kơ Aê Diê, rĭm hrei ñu iêu lač. Leh mnuih ñu mâo dôk mdưh mơ̆ng Aê Diê, ñu khăp pơmĭn kơ klei Aê Diê. Gĭt ñu khăp pơmĭn kơ klei Aê Diê. Ñu mâo klei Aê Diê anei kah, ñu đŏk klei Aê Diê, gĭt hiam ñu brei kơ anăn klei hdĭp ñu rĭm hrei, ñu hdĭp tui klei Aê Diê. Leh ñu ƀuh klei Aê Diê, gĭt ñu khăp mơ̆ng anăn, bruă ñu ngă ƀu djŏ tui klei Aê Diê, tañ wĭt. Gĭt ñu tañ wĭt. Ñu wĭt tañ anăn yua kơ tui mơ̆ng hră Aê Diê, klei djai, klei Yang Yêsu rai. Ƀu thâo. Anăn ta kiăng dăng pơmĭn klei Aê Diê. Tơdah ta đŏk leh klei Aê Diê hiăp, Aê Diê hiăp hŏng ta. Ô, klei anei ih ngă anăn, ƀu djŏ lah anăn. Klei anei ih ngă djŏ anăn. Ta mơ̆n đŏk hŏng ama ta, ama ta mơ̆n črâo kơ ta, čiăng kơ ta lu klei ama ta. Anăn yơh, ta dôk pơdah klei ta dôk mdưh leh khŏm thâo iêu lač, leh khŏm pơmĭn klei Aê Diê. Klei hŏng lač. Leh dơ̆ng ta dôk hdĭp, leh dôk mdưh anei. Hră Aê Diê leh dôk čang hmăng anei. Yơh mta dôk. Pĭn Yang Yêsu rai mă. Pĭn Yang Yêsu rai. Yêsu kiăng tơ mă. Pĭn Yang Yêsu rai. Pĭn Yang Yêsu. Tơ tuan ñu, tuan. Pĭn Yêsu rai. Kiăng ta mă bruă. Mă bruă ta rai kơ pô. Mă bruă. Mă bruă Aê Diê. Ƀu bi mă bruă rai anei anei. Anei anôk ngă, anei ngă, ngă trô. Anei. Mă bruă. Đa pơ mnei, mnei yơh tam bu. Đa lu tơ. Anei mâo pô leh pô, dah kơ mă bruă leh pô. Bruă snăn. Đa ti sang. Anei wăng bai kơ mă ta leh bruă snăn. Ta mă bruă dê knŏng kơ mă bruă ta leh anăn. Pơ anei anăn tha sang yang, mă khua, mă bruă tô, leh anăn, mă hmei anei anăn. Weh lăng, yua kơ lu mă bruă, lu bruă mă. Mă bruă dê, kơ dê kơ Pôl ñu čih anei kơ plei Rôm črăn 12. Ñu leh ƀăng bruă ngă ta, ta ƀĭng thâo tô, tô anei, ƀĭng thâo anăn, piơ, piơ anei, ƀĭng thâo čŭ lŭm, čŭ lŭm anei, ƀĭng thâo anăn, anei, pčuh arăng srăng knăm pčuh anei. Anei ƀĭng thâo anăn, anei čuă arăng, anei čuă. Lu thành phần, lu mơ̆ng drei jăn ta anei. Ih lăng drei jăn ta, ih sa ta, lu mơ̆ng drei jăn ta anei. Kơ ñu mâo ƀuh, ƀuh, ƀuh. Ta anei ta lu čô ta mă bruă, ta đa ti anei ti ta mă bruă. Anăn Aê Diê Khua Yang Yêsu ñu kiăng, ƀu djŏ kiăng ta tŭ soh tŭ lăng. Mơ̆ng klei ta mă bruă anăn, Aê Diê brei kơ ta jing sa klei yua, Khua Yang Yêsu. Bni Aê Diê ta mơ̆ng bruă anăn. Bni ta bni kơ Aê Diê, bni kơ rĭm čô ta. Anăn kah ta tŏm dôk tưh anei. Dôk tưh anei tơdah ta mâo klei đăo anei. Djŏ mơh. Arăng leh anăn dôk tưh soh sel. Lu wăt ta dôk tưh, ta dôk klei đăo lŏ mă anei. Hlâo dih arăng ruai kơ anăn ơi Đawit. Ñu mơ̆ng ñu thâo đăo, thâo kkuh mpŭ, thâo bni Aê Diê, thâo dôk Aê Diê. Hơgĕt bruă ñu ngă. Thành công soh. Ñu nao ƀai trăn ƀai, ƀai anei ƀai tơlơi blah ngă. Ñu ƀu mâo thất bại nữa. Leh ƀu mâo tơlơi anei tơlơi dih truh. Samơ̆ sa hrơi ñu soh hŏng leh mă khua. Ñu nao ƀai trăn ñu ta. Anei leh uri Sêba. Mơ̆ng ñu pĭt. Ta leh pĭt, arăng ta leh pĭt ñu soh. Bnei mâo leh arăng mă brei kơ ñu hiam soh anei. Samơ̆ lăng bnei uri leh pô thủ tướng anei. Arăng leh anăn hiam mă tŏ bnei mơ̆ng anăn nao ƀai trăn blah. Bi suôr. Anăn yơh ta bni kơ Aê Diê, ruai tơlơi anăn hơgĕt kiăng kơ ăm či kiăng kơ ta hluh ruai tơlơi anăn. Mơ̆ng ta hdĭp thâo knang kơ Aê Diê ta dôk ƀuh tơlơi hiam klă mơ̆ng Aê Diê. Brei kơ ta tơlơi yuôm, tơlơi yuôm ti. Anăn ta bni kơ Aê Diê, mơ̆ng ta dôk tưh mơ̆ng tơlơi Aê Diê, dôk phép lạ mơ̆ng Aê Diê brei dôk. Mơ̆ng sang anôk mơ̆ng mĕ, kơ êng, mơ̆ng nôm, mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua, bruă ngă ta ñu đĭ kyar, yua kơ ta dôk mơ̆ng tơlơi ta. Kơ dôk lăng sŏng anăn. Dôk sang anôk anăn mâo tơlơi mjơ̆ brei čhao, anăn kơ ƀuh mâo tơlơi rơnŭk rơnua tơlơi. Ñu thâo trŭn kơ ta, ta dôk pĭt, ñu thâo trŭn. Mă bruă ta tai mơ̆ng anei. Nao pơ ti ƀu djŏ, nao pơ ti ƀu djŏ, ƀu mơak ôh, mă sang anôk anăn pơ̆ng ƀô̆ tơm čŏng tơ ta mâo. Mei tuah ya si prŏng ta tŭ ôh. Anăn yơh ta ngă kơ prŏng ta dôk mơ̆ng Aê Diê, Aê Diê ƀu lui ta. Aê Diê djru djăp ta, ta ngă. Ta ngă anăn ta phă, mă ta phă, ta phă. Anăn yơh ta mni kơ Aê Diê. Anăn ta ƀuh tơlơi kơ anei. Ơi Đawit hlâo ñu thâo knang kơ Aê Diê, ñu mâo lu ta ƀuh kơ anei. Anăn ta mni kơ Aê Diê. Leh đŭt nŭt yơh. Ƀing ta đăo Aê Diê ta kiăng mâo tơlơi Aê Diê brei ƀing ta sa tơlơi myun hiam. Leh bi mŭt tơlơi hiam. Kiăng hlâo dih ta ƀuh. Hlăk Yang Yêsu trŭn rai nao pơ anăn, lăn tnah anei. Ƀai anăn ñu trŭn yua drei jăn mnuih anei, yua H'Mari tơkeng rai kơ ñu anăn. Ƀai mông anei ƀing hlei drei ƀuh. Dôk kơ ƀing anăn tring anăn Yêrusalem, leh anăn plei Betlehem, leh ƀuh Yêsu. Yua kơ drei tŭ tŭ. Ñu tuôm ƀăng lăng ƀăng krah. Anei ƀai drei trăn. Ñu tuôm tŭ tŭ trăn. Biă mă ƀăng plei Betlehem anăn, ñu ƀuh yua plei Betlehem tuôm tŭ wai. Hlăk ih ăt kơ Yêsu leh. Hlăk Yêsu tuôm đĭng ƀăng tŏng leh. Samơ̆ ling jang ĕp pô anăn ƀuh pĭt soh. Ñu leh ƀuh mâo leh đăo. Ƀuh ƀing wai triu anăn tuôm tŭ. Ră anei kơ arăng tơkeng drei ti păng lăng anei ti sa čô pô păn. Nao wai ƀing ĕp, hơi ĕp ñu. Ƀing trŭn mlăng kơ triu ƀing ngŏ kơ lui triu ñu. Nao ĕp. Yơh tơlơi ling jang leh yơh. Ƀuh. Nao mâo, nao hiêng wai ƀing ƀă tâo. Ƀă mâo wai leh kơ H'Mari, wai leh pih leh nô ling jang leh. Anăn ta mni kơ Aê Diê kơ sa. Ƀai mông anăn ta ƀing leh ƀing ƀuh đai Yang Yêsu. Knŏng kơ ƀing tuôm tŭ. Bni ta mni kơ Aê Diê, bni ta hlăm kơ mông anei. Kơ mông anei, Yang Aê Diê, kơ năng mâo tŭ. Aê Diê ruah ta, ñu ruah mâo čơbra nao ta tơlơi hiu. Aê Diê ruah ta ñu čơbra nao ta sa tơlơi tlaih, sa tơlơi hdĭp, sa hdĭp Yang Yêsu. Anăn ñu čơbra. Bni ta mni kơ Aê Diê, ñu mông ta, ta kiăng kơ tơlơi anăn hiam ta ngă mông ta. Brei kơ ih dôk ta mâo tơlơi đăo. leh mơ̆ng čar. Leh tơ mâo hră Aê Diê ta hrăm hră Aê Diê tŭ tŭ. Tŭ tŭ mâo hră. Anăn ôh ta bni kơ Aê Diê ñu leh. Mâo klei ta kiăng mâo klei anei. Ta thâo klei anei. Rĭm čô. Anăm tŭ ai. Anăm tah ai. Bi anăm mâo ôh. Ôh, anei mục sư ai kơ ñu. Hai tơdah đăo ai kơ ñu, pô wai lăng ai kơ ñu. Ñu mâo dê lu, ta thâo dah tơ Yang Yêsu dê tơ mră dê. Lu dê tơ dua dê. Ñu dê tơ dua. Pô pô dê tơ dê. Ñu thâo dê, ñu dê tơ dua. Ñu ta ƀuh dê kơ Yang Yêsu dê tơ dê. Ta lăng báo hiệu ñu dê ñu. Arăng leh ứng nghiệm bi leh. Čăm hrơi ñu truh ta thâo. Mông ñu truh pơ ta ta thâo. Čăm mâo klei báo hiệu ñu, arăng leh ñu, ñu leh ứng nghiệm ñu ta. Anei kâo bni kơ Aê Diê mâo kơ ta mâo klei anei čiăng mâo bi ta tŭ tŭ, tŭ čang. Khua Yang Yêsu ta bi rai. Bni Aê Diê. Anăn ta bni kơ Aê Diê, bni kơ mục sư ta, ta tơ leh mơ̆ng hră, leh mơ̆ng kơ Têsalônika anei, mơ̆ng črăn 5, mơ̆ng 1, leh truh leh. Ta ƀuh klei anei, leh ta hĕn kơ ta dơ̆ng ta klei anei. Klei ta pĭt, klei tŭ tŭ. Ta ƀuh ñu wĭt kơ mâo klei tŭ. Ñu wĭt mâo klei ta pĭt, ta mâo dah ya. Ta kiăng mơ̆n, rĭm čô ƀing ta, ta kiăng tŭ tŭ. Tŭ tŭ anei ta kiăng thâo mâo klei đăo prŏng, mâo sa ngŏ, mâo klei đăo thâo mơeng, thâo khăp kơ ta, thâo tăm mơeng kơ ta, mâo klei lir, thâo mơeng mâo yơh. Ta lĕ klei tăm tŭ kơ anăn. Ƀu djŏ tăm tŭ, ta thâo mâo klei đăo kơ ta đôč. Ta thâo mâo klei hdĭp kơ ta đôč, ta ƀu mâo klei khăp, ta ƀu mâo klei mơeng. Anăn ta lu bruă ngă ƀu thâo pô ngă ta. Khua Yang ta, anăn kah ta lĕ. Ai tơ kah anăn ta lu pĭt ya. Ta lu pĭt ta. Yang ta tŭ tŭ anei ta ƀuh. Kơ klei, lu ya kiăng ta mâo klei thâo mơeng ya, thâo khăp ya, yang mâo klei đăo. Ta bni kơ Aê Diê, ai mâo tơ yang yang, ai mâo dua klei anei, ñu kơ ngă, ñu kơ ta, kơ yang ngă, kơ klei Aê Diê. Ta bni kơ Aê Diê, kơ yang tơ yang ta, ta yang ta. Mâo klei, mâo klei tŭ, mâo klei tŭ, mâo klei tŭ.